Good morning, good afternoon, good evening, my people, depending on where you dey watch this video from. I so much appreciate una wey dey watch my video, wey dey comment and wey dey like, and wey still dey write me for WhatsApp, dey correct some corrections for the video. I so much appreciate. As una know, this na Edo Viral Blog. Right now, we dey for Iyaro, along Iyaro, dey waka dey go Idia College. If una take know say business dey go well for the Iyaro life, everything just dey stable. Men wey dey flex for there sef, nothing dey happen, everywhere just dey calm for Benin City, and rain no fall today. I so much appreciate today because today na great day for Benin City. Na one of my fans na call me. He call me and he write me up for WhatsApp say na Idia College she go. Say abeg make I do Idia College video. Say she like the way I take do that technical video, make I do Idia College for her. Na I say okay. But she talk am with play o. She think say I no go do the video. But today, I don come ready, come do the video. And na the Idia College we just dey waka dey go now. Na along Iyaro we dey so. Na there we dey waka dey go so. We dey go the Idia College right now. Make una see as the Idia College school be. No be just to talk am for mouth, but make una see as e be. As I talk am before, na along Iyaro we still dey. We dey waka dey go the Idia College. Abeg, never comot o, because the video just dey start now. Papa, mama, brother, sister, make una share this video. Even if you go Idia College, you no go Idia College, as far as na Benin City matter, make una share the video. Make una dey use am take dey encourage us. Make una like, make una share, make una subscribe. You wey still watch the video wey never subscribe, abeg subscribe. Na beg we dey beg, we no dey force. Apart from that one, we still dey waka dey go the Idia College as we talk am before. As I talk am before, say today na great day for Benin City. Say rain no fall, weather balance, better sunshine today for Benin City. I say a lot of business people go happy say today they sell or one or two things happen. No be bad thing o, good thing happen, because everywhere just clear, everywhere just good today. E be like say this Idia College no dey far from this go for the waka so, but abeg make una never still comot. Make una just see as the environment be, make una see how e be. Na still the waka we dey waka so, the waka don dey long o, no be here o. Think say we no go for just enter cab or along anyone, but I believe say e no too far from here again, say we go soon reach am. Make una see as everywhere tight. Una see the road, the road. I say pure water paper no dey for ground o. Make una still dey observe things. Pure water paper no dey for ground, biscuit paper no dey for ground. E show say our government dey pay workers wey dey sweep all this place, everywhere still dey neat. Na Idia College we still dey waka dey go so. Idia College na very popular school for Benin City. No be small school for Benin o. The school don dey in existence for long. I say e don dey in existence. Like say they take get student. Their student be like sand. The student many. Finally, we don reach the first gate for the school. As I talk am before, I no know Idia College, and I no too know places for Benin like that. Na just the gate of the school na be this, the Idia College. The lane to the school long well well o. Make una just see as the lane be. We go trek and go inside. We don come, we don come. Na Oshope matter. We no go fit rest for here. We go waka go inside the school because the school still far for inside. Na the entrance na be this one so, to the main school na be this, the first gate, and e get second gate. Make una just see as everywhere be. I say na my first time to enter the school, Idia College. I believe say a lot of people no know wetin be this Idia College wey we dey talk about. Okay, make we throw small light about this school matter. Idia College na girls school for Benin City wey a lot of our girls go. Idia College get a lot of students o. Almost half of the girls for Benin City na Idia College dey go. This school don dey in existence for years, more than 30 years, if I no dey make mistake. If I no dey make mistake, till today the school still dey function well and everywhere still good for the school. We go waka go inside, make we go the classes, make we see as the school premises be. Make una confirm am, make una still write am for comment section if the school no try or if e no make sense, make una write am for comment section, because I believe say the school authority dey try to fit maintain the school. E no easy because school no dey session. I see say they clear the place. Una fit just dey look am like this so, but if una use una eye see am, una go confirm am. Or you wey still dey, wey like good thing, you go still confirm am say the entrance dey clear am. And I take know say this school so, e get second gate. Wetin we go do now? Okay, if we reach the main junction for this first gate so, we go pause, we go still go waka from that second gate so that we go meet everything, una go understand the video. Make we no stress una for the video. Make una just dey watch am dey go. Abeg, the video just dey start now. We never waka go the classes and the back of the school, the environment of the school. We never waka go all those places, so make una still continue to watch, abeg. Na their basketball pitch na be this one. Make una see as the place be, their basketball pitch for the Idia College school. So girls still dey play basketball for this school. Abeg, you wey go Idia College, if you know say you go Idia College, abeg, write something for comment section. No just ignore this video. Write something for comment section. Just write A, A. Na step by step. If you wan still go your own school wey you still go for Benin here, abeg, just still write am say, "Bros, abeg, go do our school." Make we dey see the one wey better pass. Make we do challenge, make we see school wey still dey updated pass. Okay, na now we see one building for the entrance side. Na now we see one building. The building dey close to their field, but this place go shake small. Make I no reason now because more ahead, this building dey rough, but that one no mean the school still get 80 over 100. We still dey rate am. Maybe they just abandon this building. Make we waka go inside, make una see am well. We don carry on with our waka. Una don see that place, the building, e no dey function. That one no dey function. Make we still dey waka, dey go inside. But we go cut the video small because inside dey too long, the entrance too long, so that make una understand am well. The entrance long, I no lie una, my people. We go cut the entrance small. Wow, thank God we don see the school, the main school, we don see am. We don see the school and we go go waka from the second gate. Make una see as e be. We go come still jam for this junction. Make una just relax o, because mo just meet everything for one junction before we continue the waka. Na from the other gate, the second gate entrance, na im be this one. So I just wan make una just see as the second gate still be the entrance. We still go meet for that junction before we go begin waka for inside the main school, before we go show una the share. I just wan make una understand am, make una see the second gate entrance, the premises from the second gate. And I still hear gist say the school get boarding school, they get boarding inside the school. I say this other side, so this second gate side still make sense. So the place still dey clean, and I believe say the people wey na teachers go still dey stay for inside the school because dem dey maintain am. Make we still dey waka dey go, make una no reason the video. You wey know say you go India College, abeg make una comment o, write I, so that make we know say yes, India College people dey for here. They dey confirm the school, because the school never fail at all. The premises just still tight, and I believe say their building dey well, because everywhere security tight for the school sef. They get gate man for the school entrance. People still dey function well for inside the school. Yeah, finally we don still reach the other junction. From the first gate to the second gate, we don reach the main junction. Now we go waka enter inside the school. Make we go see their classes and every other places for the school, for the back, whether the place dey neat, whether e dey well arranged, whether as school no dey session, whether they don mess everywhere up, make we know. No be lie. India College na India College, na real rugged school. Ah, that year na this India College they say they rape man faint, abi man die. I no know how they take talk am again. Make una see as the school make sense. Wow. Una see, I don rate am 90, 90 over 100. India College don dey lead for all that schools wey we don go. India College don dey lead. We waka go the back, make we see as e be. Children just still dey play ball for inside the school premises. I believe say na only children na dey for the quarter for the school wey dey live for the school. The school dey very, very neat, very neat. School no dey session and the school dey clean. The premises, everything dey well. No, we must see one bad place. We no dey waka dey go. No be say we dey pray see bad thing o, but we go see one bad place for the school. We must still dey waka around. Abeg, you wey go India College, make una no shame about India College. The school na private school, na over standard school. Make una share this video ASAP. Make una share am, make una share am. Make una share am give una classmates. Make una just share am. We go waka go the back, make we see as everything be. Make una watch the video. Make una no come dey stress una with the talk. Make una just watch the video, make una comment for the section. Go play now. Go play.